Možemo još jedan pljesak za Gorana Devića. Nema nas puno, ali smo jaki. Gorane, počet ćemo odmah razgovor o filmu koji smo upravo vidjeli. Dakle, premijera je bila vrlo nedavno, film je osvojio i posebno priznanje žirija. Zanima me koliko je trajao ukupan proces, to mi se čini dosta bitno za ovaj film, i kako si ti ušao u konkretnu priču. Pa mislim da smo snimali 3-4 godine, a u filmu su osim arhivskih materijala zapravo završila 2 snimajuća dana. Tako da to je nekad sudbina dokumentarnog redatelja. Moram odmah pitati koji je onda to bio omjer materijala. Kažeš 3 godine, film traje 33 minute, jesam u pravu. 2 snimajuća dana, dakle s koliko sirovine ste vi raspolagali ako imamo 33 minute finala? Pa bilo je jako puno sirovine jer smo snimali sve sudske procese koji su se dešavali nakon ovoga koji je završio u filmu iz 2 razloga. Jedan je filmski, naprosto moraš biti blizu i naprosto čekati, to će se nešto u tim procesima dogoditi što može biti filmski relevantno, a druga stvar je da podržimo našeg protagonista jer smo, ja mislim, ispravno, osim na ovom procesu koji je bio završio u filmu, ispravno smo pretpostavljali da bi država mogla biti pod navodnicima poštenija ili držati zakona kupijem plota, da citiram jednog našeg iz prošlosti velikana. Tako da naprosto snimali smo sve neke stvari koje bi bile divne u ovom filmu, a baš Marko i ja sad smo čekali. Marko je s nama i možemo, uključit ćemo ga u razgovor. Baš smo reminiscirali ovaj cijeli proces. Ono što je recimo fascinantno je da je Marko nakon što je pušten iz psihijatrijske ustanove možda mjesec dana, 2 mjeseca poslije, dobio poziv za mobilizaciju kao prijeko potreban kadar Republike Hrvatske za vojnu vježbu. Naravno, mi smo htjeli snimati kako tu su ga zbog oružja čorkirali. Onda su mu dali državno oružje u vojnoj vježbi, ali nažalost, prvo smo dobili dozvolu za snimanje, onda nam je uskraćena. Naravno da nismo mogli, to znamo svi, u hrvatskim psihijatrijskim ustanovama radi zaštite pacijenata, nijedna kamera neće ući u idućih 50 godina ili 100 godina. Ušla je u danima ludjeva, ali... Ušla je na jedan ilegalan način koji mogli smo i mi kod Marka nešto slično napraviti, ali to bi njemu moguće da su nas uhvatili, značajno otežalo boravak u tim lijepim ustanovama. Tako da postoje neki segmenti života u kojima naše kamere ne mogu ove sekunde ući. To smo naravno trudili se da postignemo, nismo uspjeli, a drugo snimali smo sve što se kasnije zbiva. A gdje si ti ušao u tu Markovu priču? Pa, proces je potpuno sulud. Ja sam pisao scenarij za jedan igrano dokumentarni film koji se tiče radnika Gredelja. I koji još uvijek planiraš raditi? Koji planiramo, evo, dobili smo neke sredstva i snimat ćemo ga krajem ovog ljeta, najvjerojatnnije. I moj crnogorski ko-scenarist, veliki pisac Andrej Nikolaidis, je zamijetio ovo što smo vidjeli kao početak ovog filma, ovo Markovo predstavljanje, i rekao ovog dečka moraš naći, on nam treba ko naturščik u filmu. I ja sam se potrudio stvarno svojski da ga nađem i nisam uspio. Došao sam do njegovog broja na koji se naravno nije niko javio, onda sam krenuo u imeniku telefonskom zvat sva prezimena Francišković i dobio sam Markovu tatu koji me obavijestio gdje je Marko i prošvercao me u Svetošimonsku psihijatrijsku bolnicu, pritvor, kao član obitelji, prijatelja. I Marko i ja smo se našli, ja sam mu rekao ko sam, što planiram raditi. I on je rekao da će vrlo rado glumiti u tom našem igranom dokumentarnom filmu, ali da ako sam zainteresiran mogu i dokumentarno pratiti ovo što mu se upravo dešava. A ja sam se sjetio da je... Dakle, inicijativa je bila Markova. Još ima tu jedan element. Znači, mene je netom prije zvala Rada Šešić sa Sarajevo Film Festivala, kak sam tamo dobio 3 nagrade za moje nekakve prethodne dokumentarce. Rada mi je predložila, jer je bila 100-godišnjica Prvog svjetskog rata, da napravim dokumentarac o Gavrilu Principu. I ja sam onako olako pristao na to, ali sam se ogradio i rekao, ali da ga radimo u suvremenom ključu. Znači da nađemo nekoga koji je radi političke ideje spreman uzeti tuđ
život danas. Ne. Znači ja ne bih o Gavrilu Principu ko povijesnoj ličnosti radio, to je bio onaj revival filmova, Srbi su ih jako puno napravili, pa su valjda i Bosni htjeli neku kontrolu upit na to. A ja svaki put kad mi se pruži bilo kakva prilika da radim, gledam jer I kažeš da. Zašto ne? Ako ti neko da slobodu da razmišljaš i da radiš, treba bilo koje produkcijske uvjete iskoristiti. Ja sam se onda sjetio da u ovom predstavljanju Marko želi uvesti smrtnu kaznu za veleizdajnike, pa sam rekao, vidiš, to je nekakva sitna paralela i ponudio tu temu kao temu tog dokumentarca o navodnicima o Gavrilu Principu. I ja mislim da je HTV bio lokalni partner Sarajevo Film Festivala i ovo snimanje koje smo imali sreću da smo snimili, to je tadašnji urednik Robert Zuber sredio, jer je tad još to trebao biti HTV projekt. Naravno, kad su vidjeli o čem se radi, i Sarajevo i HTV su izašli iz tog projekta, ja sam ostao sa suludim materijalom sa suđenja i naprosto nastavio svoj autorski dokumentarac. Pitaću Marka sad, možda njegovu stranu priče. Marko će nam se pridružiti. Da. Koje pitanje? Evo, ovako ćete pitati. Što je to u Goranu kod tebe probudilo povjerenje da mu kažeš da, ali evo, snimi moju priču. Nije to trebalo ništa probuditi, to je bila moja situacija gdje sam se morao za svaku slamku uhvatiti. Tako da nisam imao što izgubiti. Ne? Povjerenje ili nepovjerenje, super da je došlo, da mogu na bilo koji način medijsku cenzuru probiti. Jer što je bilo u ovom mom slučaju, i to pokazuje koliko je, ja sad novinari nešto protestiraju kao oni su nekakva ugrožena stranka, ali ovaj moj slučaj pokazuje da su upravo ti isti novinari bili u službi cenzure i prikrivanja ogromnog skandala vezanog za tadašnjeg ministra Ranka Ostojića. I ne samo to, nego da i HDZ i SDP su samo dva krila istog lešinara, tako bi to poredio. Jer da je HDZ u ono vrijeme, tada je bio Karamarko, da su oni stvarna oporba tadašnjoj vladajućoj stranci SDP-u, onda bi oni iskoristili, ne zbog mene, nego zbog svoje političkih interesa, bi iskoristili taj slučaj da napadnu, da traže ostavku Ostojića. Ništa, sve je bilo prešućeno, ništa se o tome nije htjelo govoriti, maksimalno se sve ugasilo i to je bilo ono, dok sam još bio u Remetincu, jer tako je išla ta moja epopeja po zatvorima, prvo Remetinec, pa onda psihijatrijsko vještačenje, pa onda ta zatvorska bolnica gdje me Goran došao posjetiti, tamo sam bio najduže, pola godine, tamo je bilo najteže. I ta medijska izolacija me u biti zakucala, jer da nije bilo toga da se iz tog slučaja Ranka Ostojića i mene razvio prikladan skandal, proporcionalan skandalima kakvi su bili ostali slučaji koji su u odnosu na ovo moje potpuno benigni. Kad se pročita što je Ostojić tamo pisao, to je nešto neviđeno. Tako da stvarno se trebalo i taj medijski dio i taj politički dio su stvarno trebali biti disciplinirani da priguše tako nešto. Jer, evo tu ja sam i knjigu onda izdao i napisao zatvorske dnevnice. Kako se zove knjiga? Fesijada i Odiseja. Jer počelo na Facebooku, a onda kreće ta moja Odiseja hrvatskim pravosuđem. I vodio sam u tom zatvoru od prvog dana, sam vodio dnevnik svaki dan i unutarnje te odnose sa zatvorenicima, gdje sam imao jako dobar status, mogu reći, u Remetincu sam bio praktički na vrhu ljestvice. Šta to znači u praksi kad biti na vrhu ljestvice? Pa znači, ja sam tamo bio vrlo, moj, pod navodnike, krimen je bio jako dobar. Ne? Ja sam prijetio smrću po optužnici, ne po stvarnosti, prijetio smrću ministru policije. Znači, niko tamo od ovih ne može mi ništa prigovoriti i niko nema ništa jače od mene, ne, u tom smislu. Tako da je bilo zgodno to. U Remetincu sam se dobro snašao, može se tako reći. Eto, među tim kriminalcima, lopovima, sve u meni nije ništa falilo, znači niti čačkalicu mi niko nije ukro, iako su svi ormarići otvoreni i sve skupa. Imao sam jako dobru poziciju, ono ko u filmima, sve piše to, znači... To je znači zatvorski dnevnik. Zatvorski dnevnik, da, koje sve prati. Vjerojatno je jedan od prvih u hrvatskoj književnosti. Ako neko zna nešto o tom žanru. I meni je drago izuzetno što, i to su mi ljudi potvrdili koji su gledali ovaj film sada na premijeri na Zagreb Dorsu,
Jer što, ja sam svjestan da kad neko čita ovo što ja pišem, da je autorski dnevnik, da može, i ja ne zamjeram, da može reći pa ovo je malo subjektivno pretjerivanje što ja to opisujem. Ali evo, barem jednim dijelom je kamera osvjedočila da nije to pretjerivanje, nego da stvarno je to toliko apsurdno, toliko nakaradno sve kako je bilo. Normalno nije, nažalost nije mogla kamera ući u tu zatvorsku psihijatriju da vidi kako to izgleda. To bi onda još jače to pokazalo cijelo to stanje i u kojem je to obliku cijeli taj sustav kako funkcionira. Recimo u Remetincu, kada te prime, onda te pitaju jesi pušač ili ne pušač. I sukladno tome te stave u sobu sa pušačima ili nepušačima. I onda su me premjestili nakon mjesec dana u tu zatvorsku bolnicu. Ja na prijemu tamo, kad su me dole, ja odmah automatski kažem stavite me u sobu sa nepušačima. Ne. On počne se smijeti, pa što ti misliš, ne? Kažem, pa u bolnici sam, ne, nema. Znači u bolnici, gdje bi bilo normalno da postoji nekakva takva selekcija prirodnije nego u Remetincu. Znači tamo nema, tamo si apsolutno gurnut u zadimljenu prostoriju koja, ko šunka se tamo 6 mjeseci dimiš, ne možeš disat, za razliku od jednog Remetinca gdje je ipak ta privilegija mogućena. Znači i cijeli niz takvih detalja ima koje se provlače kroz tu moju priču. Kažem, a Goran sa tim kad je došao, meni je to odmah bilo, odmah mi je kliker ne proradio, mora iskoristiti, probati i odlično, eto, Bogu hvala da je došao, sigurno mi je time pomogao, jer to može Goran svjedočiti kako je bilo ponašanje tog suca prema njemu, na sve načine ga je htio izbaciti ili naći razloga da ga ukloni iz sudnice, jer njima smeta, znači cijelom ovom hrvatskom pravosuđu smeta da se u javnosti vidi kako oni rade. Znači, po meni bi bilo sasvim normalno, pogotovo u vremenu tehnologije, da sve bude online. Pa ko hoće neka gleda koji god sudski proces. Što se ima tu skrivati ako je sudski proces javan? Time bi se onda upravo te i korupcije i manipulacije u pravosuđu jednim dijelom sigurno smanjili. Ali upravo sve suprotno, moraju se nekakve specijalne dozvole, pa kontrole, pa eto, kako te Bože Goran bolje da kaže o tome kako mu je bilo. Da, spomenuo si dozvola, možeš nam malo reći o snimanju u jednoj hrvatskoj sudnici? Da. Pa gledajte, znači pravila su vrlo jednostavna. Hrvatski pravosudni sistem se bazira na principu javnosti. Znači ne možete tako u srednjem vijeku neko tajno osuditi za nešto, da ostatak svijeta ne zna i oni naprosto to moraju taj princip, da neki minimum legalnosti prate. I viši sud ima ingerenciju dozvoliti snimanje na nižem sudu. To je ono što je nas zapravo u ovom slučaju spasilo, jer nama sudac koji je snimljen ovdje nije dao dozvolu za snimanje, nego dao viši sud od njega. I on bi napravio izrazito protupravno djelo da nam je uskratio. On je nama rekao kad smo ušli da ćemo snimati 5 minuta. Pošto sam relativno pismen čovjek, sam rekao ne, ovdje vam piše ročišta, znači ročište u množini. Znači ne dio ročišta, nego cijelo i ne ovo jedno, nego bilo koje drugo, ako se zakaže. I mislim da nam je napomenuo da ako njega snimimo da ćemo letiti van, ali ja njega nisam ni planirao režijski snimiti. Ja sam zapravo htio snimiti Markov krupni plan Anfas ovako. Ali nakon ovog lijepog i ugodnog razgovora sa glavnim autoritetom u toj prostoriji, ja sam odustao i ostali smo uza zid. Znači, ja sam skužio da ćemo mi letiti van ako na bilo koji način pod navodnicima ometemo sudski proces. I na iglama sam bio jer sam znao da se ono što se pred kamerama zbiva je nešto filmski dragocjeno, osim što je po Marka gadno, po naš film je super, tako, to je tako inače u životu. I imao sam osjećaj da ćemo letiti van svake sekunde, da ćemo imati materijal do pola snimljen, tako da gdje smo stali, tu smo ostali, šutili smo snimali. Znači ja sam htio čovjeku bubicu staviti da imam bolji zvuk sudcu, pa sam isto odustao od te ideje. Snalazili ste se na licu mjesta. Ali ti si na kraju zapravo donio poprilično radikalne režijske odluke i ovo je zapravo izrazito režiran dokumentarni film jer ima onako
jasnu metaforičku strukturu, rekla bi, pa u kojem trenutku ti donosiš tu odluku da će to biti film tog tipa, a ne recimo klasični observacijski dokumentarac, možda i dugog ili srednjeg. Teško je odrediti koji je to moment, ti uvijek režiraš 3 filma, jedan je tebi u glavi prije nek što se upustiš u neki film, drugi snimaš, po nekim idejama koje si donio iz ove prethodne faze, ali ono zapravo prava režija dokumentarnog filma je u montaži. I ti u montaži si svjestan ono šta imaš. Recimo to suđenje, znao sam ono vrlo jednostavno, tu treba minimalno montaže, treba maksimalno pustiti taj ritam. Znači, sama suđenja su, to nije moj izum, to ja mislim još Foucault rekao prije, tu su ko neke male kazališne predstave. Ja sam imao osjećaj da u toj sudnici protiv Marka osobno niko od njih nema ništa. Nego ono što je rekao Krleža, može miš da bude genijalan, a kojem mišolovci s njim je svršeno. On je naprosto Marko ubačen u jednu mašinu u kojoj svi imaju zadane uloge. Znači, tužitelj možda nema ništa konkretno protiv Marka, ali ima to da je kod njega nađeno protupravno oružje. Ova psihijatrica je zaposlenica Ministarstva unutarnjih poslova, pa je u sukobu interesa plana po sebi. Kao da, znaš ono, kao da neke mušice lete oko neke lampe, malo se dodiruju, kao da to nije za stvarno, ne? A čovjek će završiti negdje gdje ne treba. No za njega je stvarno, a za sve ostalo je kao neka mala kazališna predstava. I to je meni ono nešto što sam ja iz tog procesa htio prebaciti na filmsko platno. Taj sistem je indiferentan spram ljudskog bića kao jedinke na neki način. I kad imaš takav materijal, zapravo svako njegovo pretjerano rezuckanje ili upiranje prstom unutra ili pretjerana pod navodnicima režija tog materijala zapravo mu odmaže. A onda kad vidiš da imaš takav neki filmski dragulj u rukama, onda zapravo i ono što će biti poslije i ono što će biti prije toga trebaš u nekom istom stilu. Zato je ova arhiva toliko jednostavno ili grubo ili kako god. I ono što je u ovom filmu sa režijske strane neki moj autorski upliv je da on ne teče kronološki. Znači ovi događaji koje smo mi vidjeli nisu onim redoslijedom se dogodili Marku u životu kao i u ovom filmu, ali su meni na nekoj filmskoj, metaforičkoj razini još istiniti od onoga što se Marku dešavalo u samoj stvarnosti. A Marko hoće nešto da... Za ovu kronologiju, to tebi ne ide u prilog to što sam frizuru promijenio, jer recimo da sam ošišan cijelo vrijeme, onda se to ne bi tako očigledno vidjelo. Jer gdje imam dugu kosu, to je ono ranije period prije onog hapšenja na trgu što je bilo oni prosvjedi, onda se poslije ovo dešava. I zbog toga, kad se zna ta kronologija, to je u knjizi točno navedeno, onda se zna zašto sam ja na tom Facebooku s tim Ostojićem imao taj inicijalni početak tog razgovora i sukobe. Ova intervencija policije koja je potpuno van normi i propisa postupanja policijskog službenika, znači ovdje kada je rekao idemo, mislim, tako policija, svaki pozor to mora znati, tako policija ne postupa, znači oni su morali prema meni doći, gospodine, vi ste sada uhićeni zbog momenta javnog reda i mira i tako dalje, ako ja pružam otpor, onda se primjenjuju sredstva prisile. Toga ovdje nije bilo, znači bilo odmah direktno udri, napadi i baci na pod. Zbog toga sam meni ostao Ostojić kao, jer to bilo u vrijeme njegovog već ministrovanja policijom. I onda kad se dogodio taj susret na Facebooku, onda ja se na to i referiram, da sam sanjao njega kako ga vješam na banderi, tu gdje su me njegovi policajci napali. I to je taj početak priče nekako kako dalje se to razvija. A kad je on meni odgovorio na način koji je odgovorio, meni to super bilo. Ja sam onda pozvao jednu novinarku iz Dnevno.hr, kada je bio to jako popularan portal, rekao, Ostojić mi se javio, ja ću ga nastaviti navlačiti i provocirati, a ti sve snimaj i sutra imaš priču. I Dnevno.hr je to pratio, ali svi ovi ostali mediji su to potpuno, kao što sam rekao, ignorirali. Još jedna stvar, vezano za ovo što je i Goran govorio. Znači, ovo što se meni dogodilo, to je jedan klasični primjer, to je taj pojam psihostaljinizam. Znači, to se u Sovjetskom savezu nije ni zapad imao od toga, poznati onaj Ezra Pound je isto bio od Roosevelta nakon drugog svjetskog rata stavljen u psihijatrijsku ustanovu zbog političke nepodobnosti, ali na istoku u tom komunizmu je to bilo puno izraženije i u Jugoslaviji su to radili. Znači, u Hrvatskoj ima slučaj pukovnik Kakarić koji je donosio dokaze i govorio
o korupciji i lošim postupcima u razminiranju Hrvatske, koliko je tu bilo kriminalnih radnji, pa su ga strpali isto na psihijatriju. I u Osijeku sam zaboravio se kako se zvala ta jedna žena od suca, ja mislim, koja je nešto bilo isto na isti način su, znači, to nije bio ovo meni u mom slučaju neki izolirani ispad sustava, nego sustav po obrascu tako radi, a kad sam bio u toj zatvorskoj bolnici na odjelu psihijatrije, znači to je u sklopu pravosudnog sustava, tamo sam se uvjerio puno još drugih, znači nižih razina te korupcije pravosudne i sprege psihijatrije i pravosuđa, znači gdje ljudi koji, eto, čak unutar obiteljskih odnosa, brat protiv brata ili neki rodbina oko zemlje, pa podmite psihijatra ili na neki način daju mu dijagnozu da ga strpaju, da ga proglase, kako se to kaže, radno nesposobnim i da mu uzmu onda imovinu. Znači to se dešava prilično u velikom broju i što normalno ne treba ni čuditi jer je cijelo društvo tako kako je prilično korumpirano i bez nekih moralnih načela principa. Htio sam samo reći da na cijelom ovom suđenju nije ministar Ostojić spomenut ni jednom riječju i to je meni filmski čak bolje, jer ja ne vjerujem da bi imao ovako jak filmski materijal da snimam samo obračun jednog političkog aktivista i jednog pripadnika političke nomenklature, čak bio ministar. Na ovaj način kako je to suđenje određeno, puno je jači efekt odnosa pojedinca i sistema pojedinca i društva. Tako da, sam htio to dodati, vjerojatno ljudi po filmu ne znaju za ovu priču, ali dobro da je Marko pojasnio. Da, to meni je isto, ja se isto slažem s Goranom i to smo mi raspravljali, meni isto ovo puno bolje gdje nema tih konkretiziranja, nego da ovo je jedan film, zato mi je i drag i jako mi se dopao, upravo što ima tu dugotrajnost, znači nije limitiran na nekakve Ostojiće koji su nebitni prolazni likovi, nego daje jednu dugoročnu priču koja će se pamtiti i biti koja se ponavlja kroz razne sustave i razne vremena. Meni je najsnažniji moment filma zapravo trenutka kad ti ubacuješ opet ovu drugu vrstu predstave, a to je ova koreografija našeg ulaska u Europsku uniju i zapravo supostavljanje ta dva teatra mi nekako poantira film. Drago mi je da se to na taj način verbalizirao, to je bila namjera. Ti si prva primijetila, niko nije na taj način. Kako je posao? Meni je recimo u toj cijeloj tom dramaletu ulaska u Europsku uniju himna najinteresantnija. Doslovni prevod Hrvatske te Ode radosti se obraća onom jednom koji je protiv nas, pod navodnicima. Onaj jedan koji će ostati proklet i van zajednice i proklet bio onaj ko nije s nama. Otprilike, ne, tu je meni nekakav klik bio da upetljam u Marko filma i Marko je bio anti-EU aktivist. I ostali. Pa na nekoj metaforičkoj razini, kako to u ludom mozgu mom stvar ide, evo imaš jedno društvo, ono hoće u Europsku uniju, jedan neće, onda njega sklone gdje su ga sklonili, onda oni uđu, znaš, i to je meni nekakva super konstrukcija mentalna, što je jako naivno i dječja logika, ali ja kad montiram film mora imati nekakve slike tog tipa. I onda zapravo u završnom sekvencima govoriš, a iza svega toga stoji jedan običan čovjek sa jednom običnom životnom pričom. To mi se čini da je poanta zadnje sekvencije, sam u pravu. Yes. Ok. Imamo li pitanja u vezi filma U ime Republike Hrvatske? Evo, čak ste si osvijetili. Inače, ova konspirativna atmosfera nije slučaj. U dvorani nikad nismo mali ovako prigušeno osvjetljenje. Nema pitanja. Evo, ako nema pitanja, ja ću zahvaliti Marku i bacit ću se s Goranom na razgovor o njegovim brojnim novim filmovima. Kakva je to renesansa u pitanju? Jer ti to osjećaš tako ili misliš, pa ne, ja sam uvijek tako puno radio? Ne, ja ti imam periode u životu kad mislim da neću više ništa snimiti. I kad mi je dosadno u životu i kad ležim u prosjedu i slično,
onda nakon nekog perioda se fizički aktiviram, krenem trčati i sve, i onda mi valjda količina kisika koja ulazi u mozak, to je neki serotonin u pitanju, da je toliki ljudski optimizam, da ono ko Hulk Hogan uđem u 5 projekata odjedanput, a onda ih ko malo i mravi. Ja sam rekli psihijatri na ovo. To je, ima definicija za to i ne treba od nje bježati u krajnjoj liniji. A onda ih ko moram dovršiti, ja ne volim imati nedovršene stvari, a volim pak dugo stvari raditi. Tako da u nekim periodima jako puno, kad ti gledaš moju biografiju, ima filmova, ima godina kad se par filmova izbaci, pa će reći evo ga Radoholik, onda ima rupa od par godina. Pa kao vidi nije ništa radio. Ne, ja sve to vrijeme radim, samo što neki filmovi sazriju ili ja ih pustim od sebe, ne želim se više njima baviti nakon određenog momenta, tako da ja uvijek radim paralelno na više filmova. Tak ja radim od studentskih dana. Ove sekunde, znači imamo Gredelj, znači kojeg smo spomenuli. To si rekao da bi ušao u snimanje krajem. To je snimano 5-6 godina dokumentarno, znači snimali smo od momenta kad se ubio zamjenik šefa sindikata Gredelja nakon velikih prosvjeda na Markovom trgu, do momenta kad su svi dobili otkaz radnici u sklopu stečajnog procesa. A napravili smo Nikolidis jedan igrano-filmski dio u kojem će ti isti ljudi glumiti same sebe, koji će u stvarnosti napraviti nešto što radnici nigdje na ovim prostorima nisu takvu stvar napravili. Ajmo reći, uzet će stvari u svoje ruke u igrano-filmskom segmentu tog filma i taj materijal će tvoriti jednu cijelinu filmsku. Te mogu pitati, je li imaš neku projekciju tih omjera dokumentarnog i igranog dijela? Isto koji u ovom filmu. Pretezat na jednu stranu ili ne znaš? Ovisi koliko ćemo dobro napraviti ovaj igrani dio i snimat ćemo kompletne probe i audicije, tako da to će biti nalik nekim iranskim filmovima koje volimo prije 20 godina. Da. S tim da ovaj dokumentarni materijal, to mogu sad reći, to je najbolje što sam imao ikad u rukama. To je nalik na ovo suđenje, to je lud filmski materijal i na neki način mi ga je žao upotrijebiti samo kao dokumentarni, jer on zapravo u stvarnosti govori sve one stvari koje svi mi u ovoj prostoriji znamo, a ja bi ono htio nešto više, htio bi se malo poigrati sa rodom i žanrom kojem pripadam. I prošle godine smo isto na Špuriju bez love snimali sve scenarije jedne zgrade za vrijeme svjetskog prvenstva u nogometu i vremena kad ima... A zgrada je... Zgrada naravno u Željezaru u Sisku. I dok im nastaje jedan mural na fronti. Baš sam danas sve scenare telefonom čuo. Nažalost, jedna osoba koju smo snimali 3 tjedna je preminula, prije 15 dana. Tako da, taj film ćemo sigurno dosnimavati o proljeće i a pišem scenarij, jedan dugometražni igran, takozvani pravi film, što bi vidio. Ne mi tako, kao profesor dokumentarni. Ironiziram, ne? Ok. Pitat ćete o filmu Na vodi, jer on ovih dana kreće u kinodistribuciju. U petak. Evo, u petak. Kako smo aktualni? Reci nam nešto o tom filmu, on je premijerno prikazan na Human Rights Film Festivalu. Na Leipzigu je prvo prikazan. Aha, ja imam samo ovu zagrebačku vizuru, nažalost, pa sam iz te vizure rekla da u Leipzigu je i nagrađen. Možeš nam nešto reći o procesu rada na tom filmu i koja je uopće bila intencija s kojom si krenuo i s kojom si završio taj film? Vrlo jednostavno. Kupa u Sisku je moj dnevni boravak mog djetinjstva. Znači, moj tata je radio u Zagrebu, nije ga bilo, vraćali se u 7 navečer vlakom iz Zagreba u Sisak i ja imam se praktično nismo viđali tokom tjedna i moja mama je forsirala da se on i ja bondamo vikendom i onda je stari izmislio ribičiju, kao jedna on vodi si na rijeku. Ne? I ja bi recimo tu rijeku izdvojio zadnjih mojih recimo 20 ljeta, ja odem pa mjesec dana plivam po toj rijeci, zezam se i slično i prije jedno 6-7 godina moja partnerica i ja smo se otišli kupati na jedan dio rijeke koji inače nije napućen sa kupačima. Vidjeli smo jednu malu djevojčicu, tatu, jednog psa koji je oko njih plivao
i djevojčica je učila plivati s tatom. I bilo je jako, jako strah, čepavala je tatu za ruku, za nogu. Iz njihove komunikacije se kužilo da otac i čerka ne žive skupa, da je tata rastavljen od mame, Klinka ga je obožavala. I u jednom momentu tata je prevario djevojčicu, udaljio se od nje i dijete je zaplivalo. I onak ja se rasplakao i rekao, jebeš moje političke filmove, sve ovo što ja radim ne valja ništa, ovo je trebalo snimati, ovo je film. I onda u zimi koja je nakon toga uslijedila, se rijeka zaledila. I tu je meni pala na pamet, vidiš koliko je jedan te isti prostor, različit u dva opozitna godišnja doba, i planirao sam napraviti jedan poetski dokumentarac o ljudima koji imaju neki odnos spram te rijeke. Znači, nakon što ovo dijete proplivalo, mi smo nizvodno se spuštali i u jednom momentu smo došli do čovjeka koji je sam pecao ribe i koji je u momentu kad je vidio da mi njega vidimo, on si je umjetno potkoljenicu namjestio jer mu je bilo neugodno da neki prolaznik vidi da on nema nogu. I ta me stvar još dodatno krpom po glavi udarila. I namaštao sam film u kojem nema intervjua, nema govora, nema ničega, nego samo imaš neke male prizore nas i te rijeke. Jednog dana I ćeš tako. krenuli smo u taj film i naravno dobili smo nazad još jedan politički film u kojem su na toj rijeci sve naše traume 90-ih koje možeš zamisliti od tranzicije do rata. Još uvijek je to jako lijep film, još uvijek ima tih nekih poetskih elemenata, ali ja sam u njemu dok sam ga radio kapitulirao i u prevodu ja dođem snimati čovjeka i snimimo genijalne stvari. On hvata neki balvan, voda, samo što mu ne okrene čamac, suludo lijepe stvari usred zime, i onda čovjek bez da ga pita počne pričati pred kamerom. Dođe, namjesti se pred objektiv, krene pričati. I onda ti skužiš, ovo je bolji intervju od bilo kog intervjua koji sam ja intencionalno dobio sa ljudima. I onda to se desilo sa drugom, s trećom osobom. Onda sam snimao dva najbolja frenda ribića koji ganjaju soma od 250 kg koji vide na sonaru. Nakon 2 dana snimanja se ispostavilo da je jedan hrvatski ratni vojni invalid iz Tuđmanovog Zdruga, a da ovaj je bio na suprotnoj strani u zadnjem ratu. I sad njih dva zajedno. I sad, ako im ne daš pravo da govore, oni će ostati za publiku samo 2 ribića koji hvataju velikog soma. Ne? I naprosto sam zaboravio na ovaj svoj prvotni koncept i pustio ljude da kao u nekom klasičnom dokumentarcu tu i tamo nešto kažu. Možda sam smanjio umjetnički, neke apstraktne domete tog filma, ali sam ljudski jako čist. To je točno onako film kakav je trebao biti. Rekao si sad zanimljivu stvar, ti moji politički filmovi. Čini mi se zapravo od važnih dokumentarnih redatelja koji rade u Hrvatskoj da ti možda najviše riskiraš, pa me zanima osjećaš li se ti kao neko ko riskira svojim filmovima i osjećaš li da je to privilegija, možda si ti u poziciji da možeš riskirati više od svojih kolega? Apsolutno. Ko si to zapravo može privući? Obrnuto. Meni su politički konflikti, nekakva filmska društvenost. Kad uđem u sukob neki društveni, ja tu plivam ko riba u vodi, to je meni čak safe zone u redateljskom smislu. Onaj pravi rizik je napraviti poetski dokumentarac za mene. Tako da, ja hoću tamo, ali me ovi uvlače nazad unutra, što bi rekao Al Pacino. Tako da, ne vidim ja da tu je nešto preveliko. Ja sam sebi čak zabranio, nema više o Hrvatima i Srbima, nema više o ratu, i nema više o politici, pa ti politika na mala vrata uđe. Naravno, ne svi imaš filmove. Misliš li da će biti lako prodat vani hrvatskog redatelja sa poetskim dokumentarcem? Ali baš me briga, stvarno. Koje god imao tog nekog filmskog uspjeha od mojih kolega, svi će nam reći da je to je jedna šarena laža. Znaš, ti ideš na te neke velike festivale, to je sve bez veze, ne znam, super je da nam filmovi osvajaju svjetske nagrade, ali ja ovo radim za nas tu, znaš, meni je puno bitnija ova danas projekcija ili u petak u Sisku, ili bi trebala biti bitnija, a to, ako ne stranci popuše ili ne, to je njihov problem, ne. Mislim, stranci ne vole Azov, ne znaju za Miroslava Krležu, so fucking what, znaš, šta bi sad, znaš, ja mislim, ako se naša kinematografija pretvori u proizvodnju filmova da se svide strancima, da smo osuđeni na potpuni, da bolje da ukinemo da poslušamo radikalnu desnicu i ukinemo kinematografiju,
Tako da, ja mislim da mi trebamo raditi filmove o nama tu, sa velikom odgovornosti, da ne trebamo paliti kameru radi gluposti, nego radi neke stvari koje bilo kog od nas ljudski se tiču, bilo one političke, nepolitične, intimne, osobne, obiteljske, ratne, potpuno svejedno, i da je to naprosto neki recept. To mene, recimo, evo, zadnji filmaš u kog sam se ja zaljubio, jedan Indijac, Satyagraha Ray, on ne radi filmove za zapad, on ne radi za Indijce. I ti da bi njegov film mogao osjetiti ljudski, u pravom smislu, ti se moraš predati njegovom ritmu. A to nije ritam zapadnog gledatelja, ni danas, ni prije 23 godina. Ali te on uvuče na neki način. Tako da, ja ću raditi ova naša ludila i dalje, očajni stranci zvati u goste, to je na njima, ali, znaš, niti me oni financiraju, niti mi lebac na stol donose svako jutro, tako da tu sam nacionalist po tom pitanju. Je li ovo sad bio govor koji držiš svojim studentima? To njih treba pitati, nema pojma. Dobro, ali šta njima kažeš, je ovako kao, aha, ok, palite kameru samo kad je nešto od važnosti za svih nas? Ne, za ili bilo kad koga je nešto njih, od važnosti samo za vas? Moj prvi pedagoški posao da pokušavam ne naštetiti ljudima. Okay. Znači, već ako mu ne napraviš štetu, već si puno napravio. I drugo, da probaš osjetiti ko je on i da ga hrabruješ da u tom što je on, jer to su sve različiti ljudi. Mislim, nijedan moj student ne radi filmove ko ja, to možeš vidjeti od zadnjih 5-6 uspješnih studenta. To je nebo i zemlja kad gledaš njihove moje filmove, ali to je fora, znači, da prepoznaš šta taj neko hoće, da mu probaš biti saveznik u tom procesu. Ako vidiš da neko ne bi saveznika, makneš se, ako neko bi, tu si pomažeš. I tu treba malo ego svoj maknut i naprosto biti ili suportivan ili nepopustljiv ako vidiš da neko mora na nekom segmentu zanata raditi, a ne radi. I tu nema popusta. Znači, tržišna utakmica pod navodnicima, ova filmska je, znači, na jedan međunarodni festival dođe 7-8 hiljada filmova se prijavi, oni biraju 20, 30, 50, znači, i na naše isto, znači, tu ne dolazi u obzir da ljudi bez elementarnog zanata izađu iz nečega što se zove škola, akademija. Znači, tako da neke stvari radim jako grubo i planski sam tvrd, a u nekim stvarima sam jako suportivan i mekan. Šta tebi donosi ta tvoja priča, zapravo tvojeg svakodnevnog posla pedagoškog, šta ti dobivaš od njih, jesi ponosan, nekad je lučiš, koje su tu sve emocije za tebe važne s tvoje strane? Pa klasika, to će ti svak reći, to je razmjena neka, ti dobivaš koliko i daješ, to jest koliko dobiješ, toliko više. I šta dobivaš, šta točno dobivaš? Dobivaš neke vizure svijeta koje nisu tvoje, dobivaš, znači oni su svježi, oni grizu, uzmi Lukića. Jer ti ideš okolo, recimo evo za Lukića, podijelili ste nagradu na danima hrvatskog filma, a vidjela sam i rezultate za Oktavijana, mislim da si ga prešišao za 1 decimalu. Jel ti ideš okolo i govoriš, pa to je moj student, ponosno, kao da je to praktički nešto što ide... To je vulgarno, znaš. Ali jel to misliš bar ako ne govoriš i znaš? Evo, konkretno Lukiću stvarno ne treba nekakva mentorska. Njemu samo treba dati tehniku i treba mu sutra dati vrijeme i novce i podržavati ga da radi po svom. Tako da, nema tu mene i Bezinovića komu je već pomagao na kojem filmu. Nema tu nas toliko. Ali, znaš, tu si, stojiš kad je problem, ali ja imam isto pomagače. Znaš, stara kuka sam, ja mog montažera zovem svaki dan snimanja. Vidi, ovo smo, šta mišlo, ovo, znaš. Šališ mu sirovinu i tjeraš ga da gledam. I tonac mi je užasno bitan u većini snimanja. Znaš, svi ljudi su na snimanju jednako pravni na neki način. Producent... Jel radiš više manje s istim ljudima obično? Da. Ali, znaš, većinom ovi filmovi su svi bez novaca nastali i na njima surađuje onaj koji je trenutno slobodan od nekog posla koji mu nosi neki novac. Tako da vidit ćeš 4 ljudi snimatelja. Jebi ga, nema se para, ko nema taj dan posla, on nam uleti. Pitaću te sad i o filmu koji ćemo uskoro gledati, Bufet Željezara. To je film
jedne lokacije, jednog mjesta, koji govori o jednom vremenu sa velikim V, pa me zanima kako si odlučio snimiti takav tip filma i kako si znao da je moguće da jedno mjesto nosi cijeli film. Ovako, snimali smo film na vodi i snimali smo možda najtežu scenu u mojoj karijeri u kojem jedna žena prvi put odlazi na mjesto gdje su ju ubili supruga i dvoje djece i bacili ih u rijeku i ona ide na to mjesto baciti vijence. I ona je te vijence bacila, ajmo jako otvoreno to reći, radi toga da ju mi snimimo. Znači ona do tada nije čak išla ulicama, gradom, iz kojeg može vidjeti rijeku, ne može vidjeti nacrtanu, ne jede ribu, ni morsku, a kamoli riječnu, jer su riječna riba asocira da je to pojelo dijete ili supruga. I snimali smo scenu u kojoj ja sam znao da snimam iz moralno čiste, ispravne pozicije i ta žena je to jako htjela da mi snimimo. Čak i organizirala taj događaj radi to da bude u tom filmu. I žena je rekla da nakon što smo snimili, da smo je olakšali život, da točno ono što je falilo, ona nema grobove svojih najbližih. Bila je jako raznježna. Ja sam osjećao, malo sam se prljavo osjećao u tome. Nisam 100% bio uvjeren da ja imam pravo na tu priču da ju snimam. Čak i samo snimanje potpuno nadrealno. Znači, došli smo na tu splav gdje su našli supruga i kad je žena otišla na splav, kiša je počela padat, a kad je bacila vijenac, prestala je kiša i duga je izašla. Ko u Hajdi, ko u Kić filmu, potpuno suzluku. I tu smo raspustili ekipu, ekipa je otišla u Zagreb, ja sam se odlučio po Sisku vozikat par dana autom i šetat. I naišao sam na tu birtiju i sjetio sam se kad su bila prva velika otpuštanja u Željezari Sisak, ja sam imao u rukama briljantnu filmsku priču koju nisam iskoristio jer sam okljevao. Znači, u prvom tom valu otpuštanja jedna grupa muškaraca nije kući rekla svojim ženama da su dobili otkaz, nego su svako jutro odlazili kao da idu na posao i onda bi pili jedno pivo do kraja radnog vremena u toj birti i onda se sa biciklima i ovim koji još uvijek rade u Željezari vraćali su se kući. Koliko je to trajalo? To je trajalo neki tjedan dana, sam s njima pio pive. I do jednog su pričali o erektilnoj disfunkciji. Znači, njima se, što je prost narod rekao, nije dizo kurac više. Jer kad muškarac izgubi ulogu hranitelja u ovom našem patrijarhalnom svijetu, nestane ni muške seksualnosti. To je meni bilo toliko nježno i toliko dirljivo. Ja sam htio raditi film o tome, ali nikako se nisam usudio te dečke pitati, jel možemo sutra doći sa kamerom. Ne? Ali u međuvremenu su oni rekli kući svojima i meni je film propao, ja sam to na kraju rekao, oni su rekli, pa što nisi pitao prvi dan, rekli, snime, brate, znaš. I sad sam naletio ponovo na tu birtiju, sjeo se u nju, naručio kavu i žena koju ćete vidjeti, koji je glavni lik filma, mi je rekla, ja sam espresso rekao, žena rekla, nema espressa, koš tursku, ako neš, idi u drugu birtiju. No, onda može tursku. Žena je sjela kod mene za stol kao da dolazim u tu birtiju cijeli život i počela sa mnom pričati, jako je bila simpatična, a na stolovima oko mene su ljudi pričali o tome kako planiraju ići u Njemačku. I sad imaš jednoga koji je bio u Njemačku i onda on ovoj dvojici objašnjava koje fore treba, kako, šta treba, šta ne treba. Ja sam si onak mislio, viš, ovo je za nekog drugog redatelja genijalna situacija, ne, ovo bi trebalo snimati. Onda sam otišao drugi dan. Onda opet iste stvari, sve što se oko mene pričalo je meni bilo ljudski, filmski relevantno. Onda sam se sjetio ovog filma kojeg smo već spominjali, Gredeljevog, i ponudio sam gazdarici da ja napišem za taj film jednu scenu u kojem će ti radnici prije tog velikog sranja koji će napraviti u našem filmu, da unutra skuju tu vrtu, ne? Jer je to prostor koji izgleda kao da je 950. I žena veli meni, i ovo je lijepo, baš bi lijepo bilo da bitka završi u nekom filmu, ali ja ću to zatvoriti, idem u Njemačku biti čistačica. Kao dosadilo mi biti čistačica cijelog grada, čistim cestu. Veli, ovu cestu nije niko pomeo 30 godina, ja je metem. Ja sam nije mi se dalo snimat, bio sam u groznoj fizičkoj i psihičkoj formi, ali sam rekao, ben ti ovo moram snimiti. Tu sam propustio ovaj film o ovim radnicima
koji su dobili otkaz i ponudio, mogu ja snimiti tih zadnjih 7 dana. Birti žena rekao može i vidjet ćete film. Znači isto, bez budžeta došla je 3 budalaša i upala kamere u jednoj gostijani. Pitat ću te ovako za kraj, ima li, čini se to ogromnom temom koja je ta tema, dakle, koju zapravo dotičeš u tom filmu društva koje postoji društvo duhova i u kojem čak ljudi odlaze da bi bili čistači, odnosno dno svjesno negdje drugdje. Ima li neka tema u našem društvu koju misliš da još niko nije dotaknuo, a da nas svih okružuje? Ne moraš to nužno biti ti, ali nešto, dakle, Pa evo, trend što onako maše svima pred očima. o smrti, evo, to me najviše trenutno. Mislim da ću napraviti neki film dosta konkretno koji se bavi smrću. Kojim dijelom smrti? Pa još Time dosta kako naglovito. se mi živi nosimo sa smrću. Da, komunikacijom između živih i mrtvih, koja je nekad vrlo doslovna. Nešto slično sam u ovoj seriji 65 plus u jednoj epizodi nanjušio, pa mislim da ću tim tragom dalje malo kopati. Imate li vi pitanje za Gorana, za kraj? Netko? Okay. Hvala ti, znam da se vidimo opet u Močvari sa novim filmovima. Evo, vidimo se, uživajte u filmu Bufet života.